Bueno, tuvimos un fin de bastante completo. Tuvimos algunas complicaciones con el auto, se nos rompió un amortiguador. El sábado entró en falla, así que a mitad de camino tuvimos que frenar. Pero a pesar de todos los inconvenientes, estuvimos bien, anduvimos dentro de todo en buenos tiempos. Así que estamos muy contentas. Los caminos tienen muchos condimentos, diferentes pisos y demás, así que nosotros estamos re contentas. Y más que nos llevamos el uno a casa, así que la verdad que un fin de hermoso. Queremos agradecer también a la familia, a los sponsors, a los amigos, a todos los que nos acompañan y nos dan una mano. Y yo sobre todo agradecerle acá a mi amiga que me banca en todas y me acompaña.